pues este es el producto. Se llama Fetal Doppler. Y bueno, este no es un unboxing. Ya lo habíamos abierto. Y queremos mostrarles si funciona o no. Ustedes dirán qué tal funciona el producto en base a lo que ven. Y pues simplemente viene así, su manual, su bolsita, y así tal cual como lo pueden ver. Es bonito, ¿verdad? Perfectamente equilibrado, como todo debe estar. Y pues lleva 2 baterías AA. ¡Por un demonio, lo que faltaba! Y eso es todo. Vamos a ver qué tal funciona. Bueno, pues este aparato, el Fetal Doppler, pues es muy fácil de utilizar. En esta parte de aquí vamos a tener que colocar un poco de gel, ya que no lo trae, pues es este tipo de gel que vamos a utilizar. Es un gel común de manos, y pues ya que le colocaron las baterías, pues se presiona este botón y pues va a encender la pantalla, y pues obviamente aquí empieza a marcar lo que serían lo de los latidos o la frecuencia cardíaca del bebé. Ah, entiendo. Oiga, tengo otra pregunta. Vemos que pues tarda un poquito en sincronizar y dar la medición, o dar una medición un poco más exacta de lo que son los latidos del bebé. Recuerden que necesita pues bastante gel. Cada movimiento hace un ruido que pues es un poco molesto, pero en nuestro caso pues de nuestra bebé tiene 143, 144, 145. Siento que es una medida que puede variar un poco dependiendo qué tan cerca o qué tan lejos se encuentre el aparato de la bebé. Algo que está, bueno, con lo que nos estamos como guiando en los latidos es la parte que casi siempre nos mencionaron en todos los ultrasonidos que fuimos a tener de nuestra bebita pues donde nos realizábamos El chequeo. Entonces casi siempre fue ese el rango de latidos, ritmo cardíaco que tenía nuestra bebita, 140, 146, 48. Entonces vemos que es lo que casi siempre termina arrojando esta cuando permanece. Entonces pues vemos que varía luego a números muy altos o muy bajos, y obviamente pues es como que un poco preocupante, porque sabemos que ese no es el ritmo normal de nuestros bebés o de un bebé, pero que podemos saber que concuerda o que llegue a concordar con el ritmo que casi siempre nos dieron, pues eso trae tranquilidad. Bueno, pues este ha sido el aparato, el Fetal Doppler. Y pues también, aparte de que usa las baterías y todo eso, pues también deben de checar que estas baterías las agarramos prácticamente nuevas, y ya estaba marcando un consumo de la batería prácticamente a la mitad. Entonces, para que chequen
¿Qué tanto les conviene tener este tipo de aparatos? Me imagino que pues muchas mamitas van a estar o lo van a querer usar para escuchar el corazón de sus bebitos, porque pues bueno, sí te da una medición pues buena. Yo considero que sí es buena y acertada, pero consume mucho su batería. Muchas gracias por vernos. Nos vemos en el próximo video.